Bienvenue dans le monde des petits rêveurs. Vous êtes prêts pour une nouvelle histoire? La princesse des étoiles filantes. Dans le royaume de Célestia, la nuit n'était jamais noire. Le ciel y dansait, vivant, vibrant, tissé d'un million d'étincelles. Chaque étoile y tenait une place, comme une note dans une grande symphonie de lumière. Tout en haut de la tour du souffle astral, la princesse Lyra se tenait sur son balcon d'argent. Son visage reflétait la clarté de la lune, et sa robe semblait cousue de poussière d'étoiles. Elle levait les bras, et à son signal, les étoiles commençaient leur bal. Elle filait à travers le ciel en longues traînées dorées. Chaque étoile portait avec elle un vœu d'enfant, un espoir, un rêve, une promesse. C'était le rôle de Lyra, guider les étoiles filantes vers les cœurs qui en avaient besoin. Chaque nuit, elle écoutait les vœux murmurés dans le vent. Une petite fille souhaitant que sa maman guérisse. Un garçon espérant revoir son chat perdu. Un autre rêvant de voler. Mais ce soir-là, quelque chose troubla la danse. Au milieu du ciel flamboyant, une étoile refusa de tomber. Elle vacillait, tremblait, puis resta immobile, comme si une main invisible la retenait. Le murmure du vent s'éteignit, et pour la première fois depuis 1000 ans, une étoile pleura. Lyra s'approcha du grand miroir du ciel, un bassin d'eau céleste où se reflétaient les rêves des humains. Elle effleura la surface de son doigt et une image apparut. Un petit garçon, blotti dans son lit, les yeux ouverts dans le noir. Son nom était Élior. Son vœu, autrefois, avait fait briller cette étoile. Mais maintenant il ne rêvait plus. Lyra sentit son cœur se serrer. Une étoile sans rêve, c'est comme une flamme sans air. Elle tenta d'appeler Solis, l'étoile en détresse, mais la lumière resta sourde. Alors Lyra prit une décision que même les gardiens du ciel n'osaient plus prendre. Elle descendrait sur terre. Son amie, la comète Vira, la prévint. « Si tu poses un pied dans le monde des humains, tes pouvoirs s'éteindront peu à peu. »« Qu'importe, » répondit Lyra. « Un vœu éteint, c'est un cœur en détresse, et aucun ciel ne mérite de briller sans lui. » Elle s'enveloppa d'un manteau de lumière, fit un pas dans le vide, et la nuit s'ouvrit sous elle, déversant une pluie d'argent sur la terre endormie. Lyra atterrit doucement dans un champ de lavande. La brume du matin effleurait les fleurs mauves. Le parfum était doux, rassurant, terrestre. Au loin, un village dormait encore. Une seule maison avait une lumière allumée. Par la fenêtre, Lyra aperçut un garçon penché sur un dessin. C'était Élior. Il dessinait un bateau sur une mer agitée. En bas, un mot tremblait. Papa. Lyra comprit. Le père d'Élior avait disparu en mer. Depuis, il ne faisait plus de vœux. Parce qu'espérer, c'était souffrir. Lyra posa une main sur la vitre. « Ton étoile t'attend, petit humain, » murmura-t-elle, et pour une seconde, Élior leva les yeux. Leurs regards se croisèrent, et le ciel sembla retenir son souffle. Le lendemain matin, Élior sortit avec son carnet sous le bras. L'air sentait la rosée et les fleurs. Assise sur une barrière, une jeune femme l'observait. Elle portait une cape bleue qui scintillait sous le soleil. « Bonjour, » dit-elle avec douceur. « Je cherche le chemin du vent. »« Le vent ? Il n'a pas de chemin, » répondit Élior. « Pas pour ceux qui ont oublié de rêver, » dit-elle en souriant. Élior la fixa, intrigué.
et, sans trop savoir pourquoi, il décida de la suivre. Ils marchèrent ensemble dans les collines. Lyra lui parla des constellations, des dragons de lumière et des lunes endormies. Élior riait, émerveillé. Pour la première fois depuis longtemps, il leva les yeux vers le ciel. À la tombée du soir, Lyra guida Élior vers une cascade. L'eau scintillait comme du verre. Derrière, un passage secret menait à un jardin silencieux. Là, des fleurs transparentes abritaient de minuscules étoiles endormies. « Ce sont les rêves oubliés », expliqua Lyra. « Pourquoi dorment-ils » demanda Élior. « Parce qu'on a cessé d'y croire. » Élior s'approcha d'une fleur. À l'intérieur, une petite lumière battait faiblement. Lorsqu'il la toucha, une image apparut. Lui et son père, riant, sur un bateau. Lyra sourit. Chaque rêve attend qu'on le regarde pour se réveiller. Et soudain, le jardin tout entier s'illumina. Des milliers d'étoiles s'éveillèrent en même temps, dans une explosion de lumière douce et dorée. La route vers la montagne était rude. Le vent soufflait fort, les nuages grondaient. Lyra marchait difficilement. Chaque pas sur terre lui faisait perdre un peu de lumière. Sa robe ternissait. Ses cheveux, autrefois brillants, perdaient leur éclat. « Je tiendrai jusqu'à l'aube, dit-elle. Je dois rallumer ton étoile. » Élior serra sa main. « Alors on y va ensemble. » Au sommet, le vent hurlait. Lyra leva son sceptre, mais rien ne se produisit. Solis ne répondait plus. Élior posa sa main sur la sienne. « Je veux rêver à nouveau, » dit-il, la voix tremblante. « Pour mon père et pour moi. » Et à cet instant, la montagne s'embrasa de lumière. Une onde dorée traversa le ciel. Les étoiles se rallumèrent une à une, jusqu'à ce que Solis brille plus fort que toutes les autres. Lyra sourit, soulagée. Son corps se mit à scintiller, se dissolvant lentement en poussière d'étoiles. Élior comprit. « Tu vas partir ?»« Oui. Mais regarde. » Elle montra le ciel. Une nouvelle constellation venait de naître. C'est ton vœu, Élior. Tant que tu y croiras, il brillera. Elle posa un baiser lumineux sur son front. Une poussière d'argent flotta dans le vent, et Lyra rejoignit les étoiles. Le matin suivant, le soleil baignait le village de lumière. Élior se réveilla dans son lit, son carnet sur la table. Un petit cristal lumineux y reposait. Il le prit dans sa main et sourit. Puis il dessina un bateau, mais cette fois, il rentrait au port. Le soir venu, il leva les yeux vers le ciel. Solis brillait plus fort que jamais. Juste à côté, une étoile nouvelle tournait doucement, comme une promesse. Et là-haut, dans le royaume de Célestia, la princesse Lyra dansait à nouveau parmi les étoiles filantes. Le bal du ciel reprit, plus beau que jamais. Les rêves n'ont pas besoin d'être vrais pour exister. Il suffit d'y croire pour qu'ils éclairent le monde. Bonne nuit, mes petits rêveurs. Merci d'avoir rêvé avec nous. À très vite pour une autre aventure et abonne-toi pour ne rien manquer.